Halo, jotono lamsogo ani chikonsa alma LD lifestyle YouTube channel. Jotono khakahamya pharu tai lamsogo. Inke ang actually jora kesep ni bagai norok ni bagai video senamayang tongha. Inke tai phatar wo asek thangpurung kai belai kolomma bagai tai jora muitu semaya video rok create khanya bagai. Inke haifano tinikhe ang kaisa mudda ni bagai sana hanai phaika जों social media ni bisingtui tabuk जों kereng thayo nugui tongo Facebook ni bisingtui YouTube ni bisingtui je khoroksa chikonsa chorai busa buini borokta buini borok buini busarok মানে তাম জানাই চিনি তিপ্রাসানি ইয়াতা ইনকে নরক যতন বুঝিবাই খানা যে যত বরক ন আবনি তৈ তাবুক পাল থানসা বাক্সা বাসালাইখা ইনকে বরক বুইনি বরক বাহাইকে আসকে থানসা ni bisingtui aske kotor cikon যত পাল বাসাওই borok aboni ukulugo kalai tongkha ke nai di buini bongso ni borok busuk mane thansa khabaksa khlai borok samung tangai man kok bangyawoi tei mane kunu attitude kunu tam chanai chana ringli ang amti kerita ke jotono kotor cikon jotono buskang basawai phaibega ke chini borok khai belai khano sijagai tongo je arono chini borok mane saknangnya engjago arono saknangjagi angjago thansa krini bagai tei kok chap mung kri tei discipline kri tei tam chanai chana ring dia bon bagino nai di srung di buini borok ni thani borok janjani hamjakmani politics thung tongo haifano i jorao jotono kasak kupur hinya kormo hinya kekrang hinya jotono bal baksa achrai ni bagai basalai kunu tam chanai educated borok nangya kunu business kotor nangya joto se nang aboni ukulugo nang baikha ke chini bororok khe chubalayo chubau chin borok chubaya angya haifano baksa khe social media nukjakna simise chubau baksa do joto borok ya do hingke baksa ke je social media wo nukjak na musungya chubanai rok no hingke borok baksa mane khachongu tao borok kunse chubaya kunse khlaya for example ang chai khanar wana kisa sa ang chanam sungya kok no ang chanam sungya ang actually jepru agi phono jepru nangkuknai borok no khana ka hangke no ang sak bai thang ang je chukmani khoksak khongnoi ang chubayang ya hingke chini musang pohor debarma norok joton khana bai kana bole joton nukbai khana jemon bin bumung pohor bini samung bo pohor no bini bising tui kebangma borok bo sak no sak ni bagai wanchuk ya woi bo busuk kereng thayo thangai chuba hatai hapung kasawoi bising thangai chuba kha jepru bono ang social media first nokprun chimino ang try khlai contact khainani bin bo bai bini contact number man kha jepru manmani yagulo je mansak bobai khoksa khongnoi je chukmani ang
sijakya nungjakya khlai ang chubai tung ke baksa borok ke wansok na mane kok simi sawo kunu chubaya hanai ke abo actually chuba mani ke kuno sanani senangya bekhase kwarna nangnai tamkhe I jora tabuk sokpaika saya hingke borok bo saimiyang mu hayada hingke bonbagino sadi sabo sadi chubu chubadi joto borok sara tripurani borok khoksa kaijara smartphone use khanya kereng rok joto no khoksa khe jodi chuba khangke chini tabuk je tam chanai trending no hincha chinai je chini gusa haisoman sanjana debarma bo belai kono serious condition no tongo khoksa ka chuba lai khangke borokni bagai belai kono mane khas rangjangna kok tei sanjana debarma bo hamnai datino joto tiprasa rok bin bagai suriu hanai khanakai no khoksan bisingtui khoknai ni bisingtui bo chuba chuman khangke no abono diayu tai abono suriu hanai bo bkha sarangai hamnai bo abo hayadiba ke je chuksak ang bo je chuksak ang to ang bo asuk rangganang borok ya ang to bo family ni belong khai baksa saimano baksa saimiya bonbagena ang bororok ni bagai chubadi hin sakai bo buik tam sanai tam saya abo wansogino amti hai ang video senamya ke bonbagena tabuk jora sopakya ma sau ke ang to first je pro social media Facebook ni bisingtui je first kingsa content creator buri nai thok bini video ni bisingtui ang nugo je first senjana GB hospital kalai fru je chiri khoksuka kha khamsuka o bini yakong kotor tongmani afruno first ang chubana chaitokha tei second ongke je pro Mumbai thangpru chini manai pohor ni bisingtui je chukmani ta khoksa khongnoi ang khe boron manai ba hayadiba ani simple family simple nok ani kuno rangganang borok boya ani chikonsa business tongo tabu bochini loan kebang ma sujang nai tongo tayan busa mak tham kanya bo tongo ke bon bageno je chukmani ang khasipurun simitri pro phaipurun simi je chukmani nukthung nungjakya thung ang try khlayu joto borok no nangkuk nai borok no chubanani inke bon bageno kaitorno abo kaitoni ingko no abo tongnai khatao no tongnai hadiba kaham da khai hamya da khai abo kaitoni khatao tongnai mutai ni khatao tongnai bon bagena ang tini ke video saramani o boni bagai ke abo joto borok mane basadi tiprasa rok basadi khorok sasuk jodi nangkuk nai ni bagai khorang rikhangke norok khoksa khongnoi je chukmani norok relai di chubalai di u rang khoksa khangnai hai magana kalaibu hai adiba hai magana ongkhokai no magana thangu nge khoksa chayaui a nangkuk nai borok no rikhangke nini taibu hamari phanyai hai adiba nge kogono tongo kaitoni chamung kaisa tongo buino chubama tongkhaingke kaitono no chubanai a kokno muitu khlai di tai koinene bo khabai jotono chubana chaitok di tei nini bagai bo hamari manai inke norok saimia anio kok samani bahai nangjakha tomuno norok chajakha ke comment khaidi ani video no like khaidi subscribe khaidi teibo ang bekhani kok norok bai share khlainai je mansak de chuksak tei ani lifestyle norok bai share khlainai salbrum na ang share khlainai je mansak tei tabuk je eng tongmani jora bises khlai jong tabuk iko kabangma thayo tui lommani bo nukha kabangma borok chacharara klai tongkha ke bahake khlaiman bumtike khlaiman joto borok no social media bisingtui nai joto jagao no khoksa khongnoi phaidi chubalayana borongni ganao basalayana gana thangmaya phano
rang pusa khoksa khongnoi जों chubalai jotono no जों jotoni bagui no जों prayer khlai dati no borokni nok nukhung kaham kwrwng khai haino hai tongthung tei borok khaksangma manthung borok kha je kosto manmani khalogui sak joromui tongmana teikhai kaham kwrwng sak kaham kwrwng khai tongmana teikhai जों borokni bagui prayer khainai hingkai tinini video asukno ang pairi swnai jotono hambai tei kaisa video malai phenai jotono hambai.